Gördüm. Müteessir oldum. İnsan. Olay yeri kayalıklar, ne bileyim size 20 yıllık aşkınız, hiç kavuşamadın. Aşk zaten kavuşursan evlilik olur. Kavuşamazsan aşk olur. İkisi yazarım. Çok güzel işte. Hem özet hem yardım. Para verelim röportajlarına geçelim. Ve şarkı ev sahibi yapan kadın evinin sunduğu Müge Anlı ile Tatlı Sert devam edecek. Ne kadar konuşuyoruz?
Thank you.